viewers tanu. Nia ba. Mag-start na tayo, ah. Bro Jan, mag-start tanu dyan. Okay. Ya importante sia na su mga viewers tanu na magagapa. Okay den, Engineer. Ma'am Jabon sia Soks antu. O, di. Uway ba. Na di ka saki den i lemedsu ka as a introduction mambu i nia. Na nia bun mambu si Jan sia sa kani Sheikh Marhan. Na ready na tayo, ready na, ready na. Datu Al, okay na? Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Ay, hindi pala naka-on. Okay. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saguna na sia tanu den sa ikadua ka Sabtu na Ramadan. Masiken-siken na 14 days of Ramadan den saguna. Ika-14 days den na Ramadan. Alhamdulillah, namag na nasa half na tayo. Insha Allah subhanahu wa ta'ala. April 16 saguna, alhamdulillah. Paganay sia na gusto natin pasalamatan uli yung mga viewers natin ngayon. Alam natin na kanina pa sila nag-aabang sa atin, no? Alam naman natin na pag Ramadan, kadalasan sa atin ay hindi maaga ang paggising dahil sa napagod. After subuh, may mga tao na bumalik sila sa pagtulog, no? So, ganito ang nangyayari. Ang importante dito ay hindi natin nakaligtaan mag-pray ng subuh bago tayo tumulog ulit. Ito yung pinaka-importante sa lahat. Alhamdulillah, ngayon ay nandito na tayo sa class natin, insha Allah. Although na hindi pa dumating yung mga kasamahan natin ay dahil sa kahalagahan ng oras natin at gusto natin marami tayong mapag-usapan dahil nandito ngayon si Sheikh Marhan at si Sheikh Jan Arif, no? So, makasama natin sila, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Si Engineer Nur, hindi natin alam kung makapunta siya dito kasi may seminar dahil aalis sila bukas papuntang Mecca. Pati sila engineer na ito ay, alhamdulillah, ay mag-umrah sila this coming Ramadan. So, siguro, engineer, bukas kayo aalis from Cotabato to Manila, no? Okay, so isali natin sa dalangin natin na tawpikan sila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yes, at makabalik sila, insha Allah. So, I think ang natitirang two Saturdays ng Ramadan ay wala tayong class. Ganun ang ibig sabihin nun. Wala tayong class kasi unang-una wala sila engineer dito, no? So, we will, yes. Sa 9 i-return. So, ibig sabihin, mga second week of Shawwal, second Saturday of Shawwal ang pag-resume ng klase natin. Means, magbakasyon tayo ng tatlong Saturday. So, okay rin naman yun eh, dahil nasa last 10 days of Ramadan tayo, kaya nga sila magpunta doon sa Mecca dahil doon sila magpe-perform ng tarawih, tahajjud, at higit sa lahat yung last 10 days ng Ramadan. And then tayo naman na nandirito ay ganun din yung gagawin natin. Magsambayang tayo, magtarawih, magtahajjud, no? Kasi ito yung pag-aabang natin ng Laylatul Qadr. So, nia ba mga pagali nami, mga lusud nami sa tian, i mga situation tanu saguna, na alhamdulillah, inapas tanu i makapangagi tanu saguna, kagina ikaisa na endu tanu masalam si engineer, nanggu mas mapia i bagu sekanin makaganat, na nadtagapeda tanu nin, insha Allahu Ta'ala sa nia ba a class tanu. Serta na ipangeni-ngeni tanu sian sa Allahu Ta'ala, sa gemanat sian sa ula-ula a malilintad, na makauli silan sa ula-ula a malilintad, insha Allahu Ta'ala. Rihla sa'ida wa audan sa'ida. Maganda ang kanilang paglakad at maganda rin ang kanilang pagbalik, insha Allah. At higit sa lahat, mawala na ang lahat-lahat ng kasalanan, no? Mawala na at darating sila dito sa atin na kahalintulad ng kapapanganak lang ng kanilang mga magulang na ni kaliskis ay wala sa record nila, wala doon sa puso nila, pure na white ang kanilang mga puso. Tatanggapin na sila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, sekitanu bun mambu, bro, na kailangan na ndua tanu bun den, insha Allahu Ta'ala. Apia di tanu pakangay lu sa Makkah, na mamung tanu bun den mambu. Likewise. Insha Allah. Makangay tanu bun. Insha Allah. Alhamdulillah. So, yun po ang para sa mga viewers natin, no? Insha Allah, gagawa din kami ni Marhan at si Jacobo, higit sa lahat, itong MPDA TV ng live talking, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Every Saturday, although na wala tayong class, ay gagawa rin tayo ng live talking every Saturday, insha Allah. So, doon tayo maglipat sa office, insha Allah ta'ala. Para sa mga viewers natin, para hindi sila mag-antabay ng kuwan, insha Allah ta'ala. Para hindi maputol itong kuwan natin, itong live natin. Every Saturday rin, ganito rin, insha Allah ta'ala. So, okay intu ba, Marhan? Insha Allah. Sheikh Jan, lu tanu sa opisina, insha Allah ta'ala. Okay. For the sake of kuwan ito, for the sake of viewers natin. Yes, yes. Every Saturday. Dahil alam natin na niya ba i mga viewers tanu niya na subay kadakel iyan. Mas marakel sa lekitanu. Ka-thousands i kadakel niyan sa. Uway, kataneb sa dunya. Okay. So, ya ku niya pegkiugan pembitiala sia, saguna niya, na makapantag sa dua timan. Ikaisa na kinabedtuan niya sa ulan-ulan na Ramadan, sa ulan-ulan na Quran. Ikadua a bitiala tanu na Lailatul Qadr, insha Allah ta'ala. Sia tanu, ya tanu iuna na Lailatul Qadr. Ngin i pedtalun na Lailatul Qadr? Mapayag i kinambitiala nu Allahu Ta'ala. Dua timan i kinambitiala nu Allahu Ta'ala sa Lailatul Qadr sia sa Quran. Paganay na sa Suratul Qadr, a tig u Allahu Ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr." Sekami, tig u Allahu Ta'ala, na initulun nami su Lailatul Qadr. Initulun nami su Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Dua timan i bitiala nu manga ulama a initulun sia ba sa Lailatul Qadr ba niya. Ikaisa na su Quran. Ikadua a initulun sia ba sa Lailatul Qadr na su Jibril. Namba i pedtalun niyan anan, su kapegkan nu manga ulama, na ya niyan initafsir sa ha samba, damir samba a ha na su Jibril. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. So permenem na tig iyan Quran. Dua timan ba anan a correct anan, kagina dua timan ba anan a tinmun. Saben-sabenal, tig u Allahu Ta'ala, na initulun nami su Quran, enggu su Jibril alaihi salatu wassalam sia ba sa Lailatul Qadr. Nakaidsa nu manga taw, atawa ka pimbitiala nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala i tig iyan, "Wa ma adraka ma Lailatul Qadr." Ngin, tig iyan, i kasabut nengka ya Muhammad sa pedtalun ba niya ba a Lailatul Qadr? Su Allahu Ta'ala na matag ka aden questioning kanu Nabi Muhammad a sekanin bun i bag-answer lun. Tu ba i taman a limu nu Allahu Ta'ala kanu Nabi Muhammad. Di answeran nu Nabi Muhammad, enggu di maka-answer su Nabi Muhammad. Kagina mapayag i kinambitiala na Quran sa su Nabi Muhammad, na ya description lu nu Quran, na tig iyan, "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Su Nabi Muhammad, di sekanin matag-matag talu, ya di tabia advice salkanin nu Allahu Ta'ala, ya tabia itulun salkanin nu Allahu Ta'ala. Bali ulian antu na, tig u Allahu Ta'ala, ngin i kasabut nengka ya Muhammad sa Lailatul Qadr? Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Na tig u Allahu Ta'ala, ya answer nu Allahu Ta'ala sa entu bun ba question nin, na tig nin Lailatul Qadri khairum min alfi shahr. Su Lailatul Qadr, na niya temu tig nin sa 1000 ulan-ulan. Sheikh, ya temu, khairum min alfi shahr. Na ya kuana san ba, ya ghaib mukhatab, atawa ka ya ghaib san ba, mukhatabul ghaib, na ya ba nan pimbitiala san ba, khairum min alfi shahr ibadah. Ibadah. Entu ba i mahzuf antu, kuana bitiala. Na ya pedtalun a mahzuf antu ba i da antu magabit lu ba sa mapayag a bitiala, ya pimbitiala nu Allahu Ta'ala na niya temu tig nin i namba Lailatul Qadr anan sa 1000 a ulan-ulan. Na pedtalun ba antu a ya temu na su simba sa Allahu Ta'ala. Ya nin mana kasimba sa Allahu Ta'ala, apia ngin-ngin i katabuan pasa simba nengka sa Allahu Ta'ala, iganat sa kanu kadsambayang nengka, kadtarawih nengka, kadtahajjud nengka, kabatia nengka sa Qur'an, kapanadaka nengka. Na apia endaw i matabu lu ba. Na upama ka ya natabu lu ba sa Lailatul Qadr antu i kinapanadaka nengka, na su entu bu ba na kesa antu kinadsadaka nengka, na niya temu intu ba sa naka-1000 a ulan-ulan a nanadaka ka bu. Allahu Akbar. Na ngin i kadakel na 1000 ulan-ulan? Kinuinta nian i kadakel na 1000 ulan-ulan kagina uman i selegun na 12 bu i ulan-ulan nin. 12. Na ya nin kadakel na 83 years enggu 6 months. 4 months. 83 years and 4 months. La hawla wala quwwata illa billah. 83 lagun enggu 4 ulan i equivalent nin. Na upama ka midsadaka ka sa lu ba natabu sa Lailatul Qadr antu, engineer, sa nakesa bu, na entu ba i equivalent nin na midsadaka ka sa naka-83 lagun enggu naka-4 ulan. Allahu Akbar. Grabe. Na taman man sa ya bitiala nu manga ulama, si Mufti Abi Hurairah, na ya nin bitiala kagayu sa Grand Mosque. Na niya ba tig nin Lailatul Qadr ba niya bonus man niya tig nin sa manga taw a pebpuasa. Bonus niya tig nin. Na niya tig nin a det, upama bu tig nin ka aden sia kalilingayan nu taw galbek, na niya ba Lailatul Qadr niya. Na tembu su Rasulullah na ya nin pidtalu na tig nin taharraw Lailatul Qadr. Ya makna na taharraw Lailatul Qadr, enggalbek kanu tig nin sa Lailatul Qadr niya, pamakut kanu. Enggalbek kun det a mana katawan nu. Na malemu ged i niya ka, upama ka sekitanu ba niya, na manotig katamanan nin, na apas ka den i iganat nengka den sa, gapakay iganat den sa saguna ba niya, na uman gay a apas ka den i makanggay ka. Apia ngin den i kanot nin, apas ka den i makanggay ka, apas ka den i makabatia ka sa Qur'an, apas ka den i makapanaraka ka, apas ka den i makapabuka ka. Kagina dikena ya nin makna i maya endu bu makadtabu a benal i entu i sa kanu kapedsebang u Lailatul Qadr. Kagina Lailatul Qadr na ya nin kaendu na iganat sa kaserpas nan taman sa di makasebang i fajar. Ka nan ba i makna na kinadtalu nu Allahu Ta'ala nan sa tig nin, tanazzalul malaikati war ruhu fiha, nan ba i huwa nan. Ipedtulun san ba, pembaba san ba tig u Allahu Ta'ala su langun-langun nu malaikat. War ruhu fiha. Ruh san ba na ya nin mana si Jibril alaihi salatu wassalam. War ruhu fiha. Bi izni rabbihim, sa entu ba i order nu Allahu Ta'ala. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Na sagiahatera den ba entu ba a galbek iyan taman sa kasebang a fajar. Ya nin mana nan ba i kauget nin, engineer. Nan ba i kauget nin. Endaw i kasebang, endaw i kasedepas nan taman den sa kasebang a fajar. Na dikena den nasisita lu ba i maya mailay nengka pan ngin sa mata-mata. Ugaid a, at least na makanggalbek ka kanu within 12 hours a bagukit sa leka, at least makanggalbek ka lu ba sa mapulfill nengka su langun nu iniparadu nu Allahu Ta'ala. Su manga waktu a iniparadu. Pila timan i waktu san a iniparadu? Telu timan. Maghrib, Isya, Subuh. Na aden pan sunat nin, na aden pan tarawih nin, aden pan tahajjud nin. Na gapakay pan a sadaka ka, ka tig nengka idsual nengka i niya ba. Na apia minenek ka, apia nakatulug ka. Ngin i kangen nengka, u nakanggay ka sa tingka, basta idsual nengka nia ba, da masapugay. Tig nin sa last 10 days. Allahu Akbar. Na tug ka ren. Tug ka ren. Ka nakadeposito ka ren sa ipagayam nengka sa Lailatul Qadr. Na maya maana na kinadtalu nu Rasulullah na sa tig nin taharraw Lailatul Qadr. Ya nin maana pangeni kanu sa manggalebek nu, makadtabur kanu sa asal ka aden manggalebek nu san sa Lailatul Qadr. Na nia ba i benal a manga masuwerte sa maya manga taw pamag-umrah nia. Allahu Akbar. Ka basta su kulta penggastun, su kabelakaw sa mawatan, su kapegkalugat, na su kapedsimba sa Allah. Na lu pan silan sa makagkatabuan, times 1,000. Allahu Akbar. Langun na sambayang nu na, Allahu Akbar. Times 1,000. Su tabu ni mataun. Alhamdulillah. Masha Allah. Na nia ba i masela nia kadsukur tanu sa Kadnan, bro. Maraming salamat sa mga viewers natin. Hindi nakapagpigil si bro na may mga viewers tayo ngayon na umabot ng 324. Kaya maraming salamat sa mga viewers natin. So, nia ba i benal a pinakamapia na Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alfi shahr, tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Pimbitiala nu manga ulama i nia ba Lailatul Qadr ba nia, engineer, na da gkasama malaikat 10. Apia satiman. Apia su Jibril, ka namba i ruh anan, na su Jibril. Na ya bu gkasama lu 10 su Allahu Ta'ala bu. Su Allahu Ta'ala. Da gkasama si Jibril, i pinaka-head na langun na malaikat a pembaba. Nambitiala pan nu manga ulama i namba a timpu na mas madakel i malaikat sa watu sia sa liwawaw na dunya. Lakungan sia sa liwawaw na dunya. Lagasan. Kena besen watu, lakung, lagasan. Ya maana na lagasan, ngin i gagamal ka nga sa ada suntukan na watu. Na bilang ka ren i lagasan sia ba sa entire lu dunya ba nia ka mas madakel i malaikat sa namba a timpu. Kapedtu na Lailatul Qadr. Na ilay ka kapagkumpara ta i dua timan a nia ayatan. Satiman anan a ayatan, na tig u Allahu Ta'ala, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah." Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Na magayun bun den i manga ulama sia ba sa ya majority salkanian na su damir sia ba a ha na Qur'an bun den. Ya nin maana na su damir a ha sia ba na Qur'an bun den. Mana bun maitu bun ba i sa inna anzalnahu. Qur'an bun den, Sheikh Marhan, i majority sa kanu kuana. Qur'an enggu su Jibril alaihi salatu wassalam. Na tig u Allahu Ta'ala, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah." Ilay nu a, enduken ka mubarakah? Initulun nami, tig u Allahu Ta'ala, su Qur'an san ba sa magabi ba anan a mubarak. Ngintu ka mubarak i pimbitiala? Satiman antu Lailatul Qadr. Qadr antu, na lu ba pagukulen nu Allahu Ta'ala su langun-langun nu manggula nu taw, langun nu matamana nu taw. Ya nin maana na pembagun menem lu ba su record, another contract. Talas ka, engineer? Another contract. Ya nin maana kasi uman lagun na aden renewals of contract. Tembu a nia di bun makagayap i maya, ngin guna i gobyerno nia uman sa lagun na aden renewals of contract. Apia pan permanent ka, na every year na nasisita aden renewal of contract. Na maya bun ba i uyag-uyag tanu nia. Every year na aden renewal of contract. Apia pan naka-set den i ya nengka umul a 50, 60, 70, 80, atawa ka lumampas ka pan lu ba, na apia ngin pan na ga-renew, ga-renew, ga-renew i nan. Ga-renew, ga-renew, ga-renew. Na nia ba i ped a nia a katagan a qadr, na maya pedtalun anan a qadr. Ya nin maana na i-renew sa kanu contract nengka. Bagilayn menem u Allahu Ta'ala ngin i makadet salka kanu nia ba a lagun. Taman tu da permanent a situation na taw. Kagina aden antu na su nakasalagun na miskin a kabenal. Ugaid enggu pedtundug i lagun a nia na katung ka sa kauyagan. Na enggu menem a nia bagiseg, su sakataw i kaluma nin na kakaluma sa dua kataw. Taman sa maiseg sa namba manga qadar ba nan, manga part a qadar. Si Sheikh Marhan na nakakadar salkanin kanu naipus antu a lagun i makakaluma sa ikadua. Na da sigu nin sa maya sa nia ba, u di makakadar i makakaluma sa ikatelu. Ka depende nan sa Allahu Ta'ala ngin a kuana nin. Na nia ba i kapia nin i nia ba, kaba-renew sa kontraka nia. Iya. Uway mambu. Uway mambu. Kagina niya nia. Na tembu nia di ka makag-complain siya. There is no right to argue in this issue. Wala kang karapatan na kuana, mas kuana hadlangan i nia. Kasi si Allah Subhanahu wa Ta'ala talaga i bagukul. Ilay nu si engineer, nia ba kapagumra nian nia, nakakadar kanu last year antu. Nakakadar sa kanian i makapagumra sian. Entain i mag-expect sa makapagumra i taw sa COVID a nia? Yes. Entain i mag-expect sa mapasang i nia? Yes. Nia ba si Jan ba nia i kanggas anu, nakakadar sa kanin i makapangaluma sa dua, telu, pat. Amin, amin. Na di mitinggasa. Di mitinggasa langun-langun. So, nia ba i kadar. Na tu sa satiman antu a ayat anan. Tig u Allahu Ta'ala, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah." Ngintu ka ya menem ginamit i laila mubarakah? Kagina ya kinabedtu sa laila mubarakah na sabap sa manga malaikat ba antu a pedtun su kadakel. Kagina baraka, term a baraka na ya nin maana malaikat. Malaikat. Ini-define nu manga ulama i al-baraka na hiya jundun min junudillah. Ya kinatafsir lun nu manga ulama sa jundun min junudillah na manga sundalu nu Allahu Ta'ala a ipebpapet nin lu kanu manga taw. Ipebpapet nin lu kanu manga taw. Endaw i gagkahanda nu Allahu Ta'ala. Na namba i kinabedtu anan sa Lailatul Mubarakah. Kagina ikaisa, na su Jibril alaihi salatu wassalam, a sekanin i in charge sa kanu Qur'an na pedtun. Su manga malaikat, langun a malaikat lu sa langit, na papembaba nu Allahu Ta'ala, namba i kinabedtu anan sa Lailatin Mubarakah. Talas ka, Director. Alaikum salam. Namba i kinabedtu sa Laila Mubarakah. Na baraka a term na jundun min junudillah. Sundalu inan bun kanu manga sundalu nu Allahu Ta'ala. Amengka ya magkahanda nu Allahu Ta'ala i ipapet nin sa leka, endaw den i kapapet u Allahu Ta'ala lun sa leka. Na upama ka sia nin ipapet sa kanu kapaguyag-uyag nengka, engineer, na gapakay a gapia i kapaguyag-uyag nengka. U lu nin ipapet i namba a sundalu nin kanu pamilya, whole family, na gapia su whole family. U lu nin ipapet sa kawan kanu nasakit tanan a pamilya, kawan kanu nasakit tanan a pamilya. U lu nin ipapet sa kanu kagapia nu kapaguyag-uyag, kagadakel nu tamuk, na tu ba i gadakel, pembarakatan nu Allah. Tembu anan maya baraka, kalima a baraka. Na malaikat inan. Na namba i kinagamit lun anan sa kalima a baraka. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. San ba papedsenggayan nu Allahu Ta'ala den su langun-langun nu program nin, langun nu kapakay nin sa kanu ulipen nin. Na san ba sa Lailatul Qadr. Na tembu antu ya pinakamapia a makandua nu taw amengka mauma den i maya ba. Enggu magaga nin bun a langun a waktu a edsambayangan nin, na di nin itagak su kauntul nin sa Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Upama ka seka a ama, na lu ka pedsambayang sa walay, na maitu den ba i gamit ka a term na, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Di ka den sa Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kagina amengka seka ni na seka bu, di nengka pakamung su pamilya nengka. Ugaid ka amengka seka a ama na seka bun mambu i father of the pamilya, na yamung nengka den i langun a pamilya nengka. Ya maana nan antu na Allahumma innaka afuwwun, Kadnan nami, seka i labi a mangampun, malini sa kapangampun. Na kagina ka maitu na ampun kami nengka, ikalimu kami nengka. Afu a term na ya nin bidayan sa maghfira, na maghfira na specific sa ya pagampunen sa leka na su dusa nengka. Gaawa sa leka su dusa nengka. Afu na dua timan. Gaawa su dusa nengka, enggu pagenggan ka nu Allahu Ta'ala sa labi i kapia nin. Labi i kapia nin. Namba i bidayan na maghfira enggu afu. Dua timan i nan a kalima. Allahumma ghfirli, Kadnan ku ampun ka sa laki su dusa ku. Specific sa dusa nengka bu i pebpagampun nengka, a da pangenin nengka lu sa Allahu Ta'ala. Namba i bidayan nin. Ya nin maana na bangeni ka sa maampun i dusa nengka sa da sambi nin. Ka bangenin ka bu i kawan ka na dusa. Ugaid afu na gaawa i dusa nengka enggu pagenggan ka nu Allahu Ta'ala sa general a kamapianan. Namba i bidayan nin. Na tembu antu very, kuana sekanin, very broad. Enggu mas mapia i sia ba sa ulan-ulan na Ramadan a nia, labi den sa last 10 days ba nia, na nia ba i indua na taw, na Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Na ngin i kapia upama ka magaga tanu sa langun na akhir a sujud tanu. Langun na akhir a sujud tanu. Apia ngin a waktu, iganat den saguna ba nia. Endaw i mauli sa langun na kasujud nengka, mapasad nengka mun talu su subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, na gapakay i isumpat nengka ba i Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kagina su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya nin pidtalu, na tig nin aqrabu ma yakunul abdu an rabbihi, aqrabu ma yakunul abdu an rabbihi inda akhir sujudihi. Ya kun den pinakamasiken, pinakakasiken, ya den pinakamasiken a kaaden nu ulipen sa kanu Kadenan nin na san ba sa akhir sujud. Ulian nin na tig u Rasulullah, fa'azzimu ar-Rabb. Ya nin maana na ibri nu den i kapakasela nu san ba kanu Allahu Ta'ala. Ibri nu den tig nin i kapakasela nu kanu Allahu Ta'ala. U magaga nengka bu, na ya mapia makatuni nengka san ba sa kapapakasela nengka kanu Allahu Ta'ala. Ugaid kagina sekita mana, malu mataga-taga siyu nin ka magen man makauliang i sekita. Pusung batu. Pusung batu, magen makauliang. Ugaid amengka aden manga sentimentu sa life nin, personal life nin, na tembu yu nin. Aden antu apia namba ka ini sa manga television ba na, TV ba na, amengka manga drama na masinsinan, na tembu yu nin, antu ba i kuana. Ugaid ya ustu na di den mapia, di mbaluy a malambut na pusu sa ulan-ulan na Ramadan a nia. Di den mapia i mananatili i maitu ba kani Engineer Sox antu pusung batu. Kailangan na pusung mamun talaga. Pusung mamun kasi malambut na pusu. Yun yung pinakamapia a kuana sa nia ba. So, alhamdulillah, ya importante sia na naudsuan tanu i bitiala tanu nia makapantag sa Lailatul Qadr nia. Enggu kinatulu na Qur'an nia. Ngin menem antu i sabap in ka binedtuan i ulan-ulan na Ramadan nia sa ulan-ulan na Qur'an? Salakaw sa kinambitiala nu Allahu Ta'ala sa sia ba nakatulun i Qur'an sa nia ba Lailatul Qadr ba nia, kinatulun na Qur'an sia ba sa Lailatul Qadr nia na nakaisabu i nia. Nakaisabu lu sa Lawh al-Mahfuz. Endaw i kinaganat nin lu sa Allahu Ta'ala, na nakaisabu i kinarajang lun lu sa Lawh Mahfuz. Ikangur nin na pasad u Allahu Ta'ala i pinakaisanan nin bu i nia. Paganay na Qur'an, na ya tanu tuntayan na dikena i nia sekanin inaden a. Nia bu ba i aden a dikena inaden. Qur'an. Kagina langun na kaaden sia sa liwawaw na dunya na inaden u Allahu Ta'ala. Ugaid a Qur'an na inaden a dikena inaden. Aden a dikena inaden. Maipun i namba guna pedtalun ni Ustadz, aden a dikena inaden. Dikena inaden i Qur'an, ka Qur'an na kalamullah. Kadtalu mismu nu Allahu Ta'ala. Embida ya i inumbal enggu kadtalu, pimbandayan. Na nia ba Qur'an a nia na kadtalu nu Allah. Kalamullahil mu'jiz. Kadtalu nu Allahu Ta'ala i nia a mapulu. Al-munazzal ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam biwasitati Jibril alaihi salatu wassalam. Nakatulun lu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sia nakaukit kani Jibril alaihi salatu wassalam, al-manqulu tawaturan, nakasulat sekanin sa madakel i stage sa kinasulat lun, ka paganay a kinatulun sa Qur'an a nia na sia sa manga watu. Sia sa manga laun a kayu. Aden pan bitiala, nakatulun pan, nakasulat pan i nia ba sia sa manga tangila na gagia. Kagina entu ba i manga masla gaid a kuana paganay na manga tangila na gagia. Na su pebpatay a gagia, na su upis nin antu gapakinabangan nu manga taw paganay. Gomba nia na lu ba pakatagak i Qur'an ba nia ba. And then, namba i maana na al-manqulu tawaturan. Wal muta'abbadu bitilawatihi. Ya maana na muta'abbad bitilawatihi na su kapembatia nengka lun na simba sa Allahu Ta'ala. Da gauyan lun. Su kabatia nengka lun na simba sa Allahu Ta'ala. Na ngintu ka binedtuan su ulan-ulan na Ramadan, binedtuan nu manga ulama su ulan-ulan na Ramadan sa ulan-ulan a Qur'an? Ya nin sabap na ikaisa, na sia ba nakatulun i Qur'an, sia natabu sa kanu Lailatul Qadr. Ikadua a sabap nin, na sia sa liwawaw na dunya, sa liwawaw na dunya, na during the month of Ramadan, na even a half of seconds, half of second, even a half of second, na di gagetas i kapembatia sa Qur'an during the month of Ramadan. Mapakay pan adtalu sa pila ka ngin i karakel na seconds. Amengka lu sa minutu, na uman i saka seconds saka getek. Na pageletan a saka getek ba antu, enggu tu ba i na di gagetas i kapembatia sa Qur'an sia sa liwawaw na dunya. Katawan nu ngin i proof nin sa di gagetas i kapembatia sa Qur'an? Sia sa liwawaw na dunya, mbibiraya i time tanu. 5 minutes, 5 hours i mbirayan tanu. Saguna na 9 hours. Katawan nu ngin i waktu saguna lu sa subuh. Saguna lu sa Saudi a subuh. Pembatia silan sa maya sa Qur'an. Lu sa Saudi, pembatia sa Qur'an. Miseg tanu menem sa maya, ya menem makasukli a edsambayang sa subuh, miseg sa Peru, na lu sa taligudan na Saudi a manga dalpa. Sia sa manga dalpa pan a Arab, sia sa Beirut, sa Lebanon, sa Syria. Ka 6 ka oras i mbirayan tanu. Isegan tanu pan menem na sia sa Europe, sa Australia. 7 ka oras, 8 ka oras i mbirayan tanu. Isegan menem na lu sa Amerika. Ngin i kawatan a tangkayan tanu, 12 hours. Iugaling ka menem sia sa Middle East. Atawa sia sa Middle East enggu sia sa Southeast Asia. Sia sa Southeast Asia, Brunei, Singapore, Malaysia, Thailand, Indonesia, na mbibiraya tanu sa 30 minutes, 30 minutes. Padan antu 1 hour, 1 hour. Na ilay nu kapenggaguasa i kapedsambayang sa langun-langun na waktu san ba. Na salakaw sa kapenggaguasa na langun-langun na waktu, na su kapembatia sa Qur'an, sa kapedtarawih, enggu kapedtahajjud. Ka langun na Muslim sia sa liwawaw na dunya, na maya den ba i galebek nin. Endaw i galebek tanu sia ba, maya den ba i galebek nin. Na salakaw pan sia, na kinaaden pan a manga markaz a nia, Sheikh Marhan. Na ngin i kadakel a markaz, ngin i kadakel a center a pembatian i Qur'an sa uman u manggay ba mangagi. Na amantu pedtalun ku sa leka i su uman i saka minutus na 60 seconds, na su saka second san ba na lu ba sa pageletan a saka second, su kagetek nin bu maya i, na di pan gagetas lu ba su kapembatia sa Qur'an sa entire, whole month of Ramadan. Amengka whole month of Ramadan. Yes, engineer. Apia dikena Ramadan na 24 hours sa pembatian mun su Qur'an. Aden menem pakasukli. Aden menem makasukli. Na ya, di gagetas, ilay ka. Bag-overlap. Nia den ba, ilay ka. Na nia bun ba mambu i sabap, engineer, a di kabeliu ni Ya'juj sangkanin Ma'juj. Nauman nu Nabi Allah Zulkarnain san ba sa sebangan. Kagina nia i pinaka-last a community sa sebangan. Masiken a benal sa pedsebangan na senang, na si Ya'juj sangkanin Ma'juj, a nia ba a manga taw, na ya nin buntal, na mana mudseng a dumpaw i mudseng nian, tangila nin amengka miga na gapangikam nin. Na embuat i nia ba si Ya'juj sangkanin Ma'juj, ka mangay silan lu ba sa inangayan tanu ba antu ba, lu sa Sea of Galilee. Mangay silan lu ba, katanudan nu su inangayan tanu a Sea of Galilee lu sa Israel. Uway, nagrata sa barko, lu ba mindalkaw su Isa bin Maryam sa linagi nin, limakaw sa lagat. Na makauma lu ba si Ya'juj sangkanin Ma'juj ka inemen nian i entu ba ig ba antu, na kailatan ba i entu ba. Kailatan ba i entu ba. Na lu den ba makambunua sangkanin Isa bin Maryam. Bunun ni Isa bin Maryam ba i entu ba, kagina si Mahdi, Imam al-Mahdi, na ya nin bu mabunu si Imam al-Mahdi, na langun nu mapayag a pegkontra sa kanu agama Islam. Ugaid na si Isa bin Maryam, na ya nin assignment na si Ya'juj sangkanin Ma'juj, enggu si Masihud Dajjal. Pinakamapunu a saitan. Na lu nin ba mabunu. Endaw i kaibped a ig lu ba, ka di den makainem i langun na taw lu ba, di ba lagat antu sa Sea of Galilee antu, nabalibet a palaw. Nabalibet a palaw. Makagep mu mana lagat intu, ka mana Lake Sebu. Umigasela bu i Lake Sebu, na mamba. Mana Lake Lanao, uway, mana Lake Lanao. Na mangay ba namba lu ba silan. Na nia bu ba i di nin kabliu na sabap sa kapembatia sa Qur'an. Uman antu matebped i kabatia sa Qur'an, na buten i agiug sian kani maagiug i putaw ba na inipagad u Nabi Allah Zulkarnain lun. Na lemiu sian ka maminasa kan sia sa liwawaw na dunia. Pangubuten nian i manga manusia. Na amay kinadtalu nu Allahu Ta'ala nan sa tig nin, "آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه صبرا، أفرغ عليه قطرا." Nangeni su Nabi Allah Zulkarnain sa putaw, ka para maarin si Ya'juj, sian kani Ma'juj. Na nia ba a manga taw, na ya ini-describe u Allahu Ta'ala sia sa Suratul Kahf, na tig nin, "لا يكادون يفقهون قولا." Di gaid sia makabais edtalu. Yani mana, ya nin uni na mauni na rumpaw. Kamikik, tig nin, kik, kik, kik. Namba i zombie anan. Namba i zombie anan. Tembu delikado na i pedtalu ni Engineer Nor, ingatan i vaccination ba nia ka tabia san ka bagumbalan tanu zombie. Na tig i Engineer. So, namba i kuana. Na, alhamdulillah, ka insya Allahu Ta'ala, na ya sia importante na nambitiala tanu i makapantag sa proven na kinabedtuan nia sa month of Ramadan, na month of Quran. Ugaid na mas korek i kani Engineer Sok santu, apia dikena bun Ramadan, 24 hours a di bun gagatas i kapembatia sa Quran. Ugaid na takep-takep sia ba sa ulan-ulan na Ramadan ba nia ba. So, nia ba, kagina ka maitu na ya sia gapangeni na langun-langun na manga Bangsamoro nia, na kailangan na join tanu sa kapembatia sa Quran nia. Kasi mapasang a benal i pedsagad sa lekitanu i opportunity nia, na di tanu penggigiamung, insya Allah. Si Abi Hurairah, na entu ba i bitiala nin makapantag sa Ramadan nia, na su Lailatul Qadr bonus i nia tig nin a taw pebpuasa. Bonus. Na alhamdulillah. Kagina ka maitu, na ya sia importante, na open ku i bitiala tanu nia, sa nambitiala tanu i pantag sa Ramadan, inggay ku run sa manga tagaped aku nia i microphone ka siran menem i makatundug. Si Jan, na sekanin i mauli bun den, si Jan, insya Allahu Ta'ala, kasi pure a Tagalog i kani Jan, insya Allah. So, nia run ba kutika, na inggay ku sa lekanu si Sheikh Marhan. Tafaddal. Siyadatu mashkura. Di, ngin i pangebaw ka nan sa kuana. Gapasangan. Na ilay ka i kapia na agama Islam, Engineer. Su kapembatia nengka sa Quran na sakabalas. Su kapegkapasang sa leka na another reward. Makin ka napasangan sa kinabatia sa Quran, makin migadakel i reward nengka, balas nengka. Uway mambu. Dikena nia maana i tig nengka, mana den, preswe ya na bayagu ya mangasa muna entu ba i mapia. Ya mapia san na gapasangan ka sa kanu kapembatia nengka lun, kabamikala nengka, bagapasen nengka, labi den u bagapasen ka i kasabut nengka, another reward den intu, insya Allah. والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فله أجران, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su taw a pembatia sa Quran, na serta nagkapasangan a benal, na aden sa lekanin i dua timan a balas. أجر في قراءته وأجر في تتعتعه. Ya nin maana na balas lu kanu kapembatia nin, enggu balas lu sa kanu kapegkapasang lun antu, insya Allahu Ta'ala. Alhamdulillah. Na, inggay ku run si Marhan, ka endu sekanin i makasakali. Tafaddal ya Sheikh. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.